Coucou les filles, j'espère que vous allez bien, إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا ça va الحمد لله يا ربي. هنايا جيت ل Auchan باش نصرف، باش ندير des courses اللي كانوا خاصيني، pas les grosses courses que je fais كل شهر، parce que انا دائما كي ندير les courses ندير des grosses courses pour le mois complet. هنا جيت نشري juste تخصني pour le dîner تاع vendredi تاع le réveillon، parce que je veux organiser quelque chose en famille. Et là, دخلت للدار direct pour ranger les courses et je vais partager avec vous ma soirée pendant les vacances scolaires. ومن الطبايع اللي نديرهم دائما هي نشعل les bougies partout في الدار pendant l'hiver le soir. Pendant l'été ما نشعلش partout parce que la chaleur تاع الحمان و l'été et cetera. Donc انا واحدة من الناس اللي تبغي les bougies في الدار. En plus يمدو une bonne ambiance في الدار، en plus ça décontracte كي تكون la lumière douce في الدار. وهنا je prends mon café tranquillement, en même temps je les réseaux sociaux, je partage des stories sur Instagram, sur Snap et Facebook. Et وخاصنا نمدو الوقت لروحنا نريحو شوية، ماشي غير من الجر للجري، parce que tellement le temps il passe ما عندناش كاع مستغلينه. وهنا les filles دخلت باش ندير الحشة تاعي. درت une recette, elle est facile, ça prend que 30 minutes. Je vais partager avec vous la recette تاع les nouilles aux crevettes, c'est une recette chinoise. هنا راني نقي في les crevettes، خاصني نقيهم كاع كامل. درت هنايا درت environ 1 كيلو. وهنا غادي نقطع les légumes تاعي. Donc خاصنا des champignons frais ولا les champignons boîte de conserve، خصنا فلفله خضراء، فلفله صفراء وفلفله حمراء غير نص حبه، sinon ديري غير الفلفله اللي تكون عندك. وخصنا حبه بصله وثاني 3 فصوصه تاع الثوم. وهنايا درت les crevettes تاعي اللي نقيتهم، درت environ 1 كيلو. وهذه soja sucrée et soja salée. وهنا غادي نقطع les légumes تاعي بهاد la façon. وهنا درت الطنجره تاعي كانت حمات، après درت فيها شوية زيت. وهنا je vais râper 3 فصوصه تاع الثوم في هذاك الزيت اللي حمالي. Après ما قلينا هذاك الثوم نزيدو les crevettes. وهنايا غادي نزيدو la sauce de soja salée. Et là, je vais rajouter aussi la sauce de soja sucrée. في هاد la recette, on n'a pas besoin les épices. غادي نديرو juste les deux sauces sucrées et salées. C'est tout. وهنايا غادي نقطع les poivrons تاعي بهاد la façon. وانتوما لا ما عندكمش des poivrons هكا ملونين، donc ديروا اللي يكون عندكم، سواء غير خضراء ولا حمراء. ودركا غادي نطيب les nouilles. انا خيرت هاد la marque، c'est une marque chinoise. نتوما تقدروا تيوتيليزو les spaghettis par exemple ما عندكمش les nouilles. Donc هنايا حميت الماء، كي غلى الماء donc طفيت عليه وزدت فيه شوية ملح ماشي بزاف. من بعد ندير هاد les nouilles فيهم يقعدوا environ 4 minutes pas plus هكا، بصح تكون القدرة طفيه عليها هكذاك غير في المحامي 4 minutes. Après نقلعوهم نقطروهم. وهنايا كي قليت هذيك les crevettes في هذيك la sauce de soja sucrée salée، دوك نقلعوهم يقعدوا غير 5 minutes هكذا تقعدي تخلطي فيهم. Après قليهم من هذيك la sauce وحدهم، وفي هاد la sauce غادي نطيبوا les légumes. وهنايا غادي نقيس البصله اللي قطعتها مع les champignons ونخليهم يتقلوا، ما تقلوهمش بزاف حتى كاع البصله تذوب. وهنايا غادي نزيد la sauce de soja salée. وهنا نخلوهم يتقلاو juste environ 3 minutes 4 minutes pas plus، parce que ماناش باغيين البصله حتى تذوب، donc هكا تقعد croquante. وهنايا البصله كي طابتنا بهاد la façon راكم تشوفوا ما راهاش طايبه بزاف حتى تذوب. هنا غادي نزيد لها الفلفله تاعنا. Donc تاني الفلفله ما خصكمش طيبوها بزاف، c'est juste خلطه زوج juste باش تتشرب هذيك la sauce تاع le soja ونطفوا عليها. Et par contre ما تخلطوهاش باش هكذا ما تطيبش في هذاك الحمام. وهنايا راني نزيد فيها la sauce de soja sucrée. Après زدت les crevettes اللي طيبتهم في الاول، c'est juste غادي نطيبهم un peu مع les poivrons les oignons les champignons. من بعد كي طابوا لي هذوك les nouilles قطرتهم bien. Après قستهم direct معاهم مع هذيك الخضرة اللي طيبتها les crevettes. Je vais juste sauter un peu les nouilles ونطفي عليهم direct. وهنايا خصكم تقلبوا هذوك les nouilles pendant 2 minutes ou 3 minutes باش يتشربوا كاع هذيك la sauce. Après نقلعوهم direct من النار، من فوق النار، باش ما يكملوش الطياب تاعهم، après كلشي يتعجن، surtout les légumes خاصهم يقعدوا croquants، ما يطيبوناش بزاف. وهنايا j'ai préparé un plat pour moi parce que ما كنتش فاطره، كنت جيعانه، donc قلت ناكل en face la télé باش نتفرج le feuilleton تاعي. راجلي وولادي كانوا عاد ما دخلوش، مشاو للسينما ensemble. المهم ان شاء الله la vidéo تاعي تكون عجبتكم les filles. ما تنساوش تابونو وما تنساوش ديروا لي like حباباتي. نتلاقوا في une prochaine vidéo et je vous dis bonne soirée et gros bisous.